¿Por qué un kit de arrastre sucio se desgasta más rápido? Cuando el kit de arrastre, cadena, corona y piñón está lleno de tierra, polvo o grasa vieja, todo eso actúa como una especie de lija. Cada vez que la cadena se mueve, esos restos van raspando poco a poco el metal. Eso hace que la cadena pierda suavidad y se estire más rápido. La corona y el piñón se vayan deformando, se caliente más y pierda rendimiento. En pocas palabras, la suciedad acelera el desgaste porque trabaja como si fuera arena metida entre las piezas. Por eso es clave limpiar y lubricar el kit de arrastre con frecuencia. Si no lo sabías, sígueme.